Иштта Ӏуьллучу дечу кусокан тӀе кхаьччира со. Амма хӀара ерриге ца хилла-кх дечиг. Дела кхоллар ду-кх. ХӀокху Дела кхолларо карладоху Къуръан чуьра дешнаш: «وربك يخلق ما يشاء». Хьан Дела ву-кх шена луург кхуллуш, бохуш долу. Хийлане хаттар кхолладала тарло, кху тайпа долчу кхолларехь хӀун пайда бу, я муьлхачу хӀуманна кхоьллина иза, бохуш. Цуьнгахь болу пайданаш дуккха а хила тарло, Делан хьикмат доккха ду. Амма лаххара а вай тӀекхуьуш долу маьӀна: дуьнен тӀехь хӀокху кепара бес-бесара эзарнашкахь цхьа а цхьаннах тера а доцуш, хӀара кхолларш АллахӀ кхолларехь вайна тӀечӀагӀло-кх и АллахӀ мел ницкъ болуш ву. Лаххара и цхьа маьӀна гойту-кх цо вайна. Мел тамашийна кхоллар ду.